So listen to this. De Bruyne is one of the most uyu emotional munsi tugiye kubahera kuri Kevin De Bruyne. Muri 2014 yaguzwe n'ikipe ya Wolfsburg kuri miliyoni 18 z'amapaundi. Hanyuma muri 2015 atorwa nk'umukinnyi wahize abandi mu Budage. Nyuma y'umwaka umwe yaguzwe n'ikipe ya Manchester City kuri miliyoni 51 z'amapaundi. Muri ikipe rero ya Manchester City, De Bruyne amaze kuhatwara shampiyona 3, FA Cup imwe, League Cup enye na Community Shield imwe. Amaze kandi gukinamo imikino 207, amaze kuyitsindira ibitego 57. Naho mu ikipe y'igihugu cya y'Ububirigi yatangiye guhamagarwa mu mwaka wa 2010, amaze kuyikinira imikino 91, amaze kuyitsindira ibitego 24. Uwitwa kandi Fabien Barthez yavutse kuri iyi tariki y'umwaka wa 1971. Uyu akaba yarabaye umunyezamu ukomeye wa Toulouse, Marseille, Monaco na Manchester United, kongeraho na Nantes. Uyu Mufaransa yamenyekanye cyane batwara igikombe cy'isi n'ikipe y'igihugu cye y'Ubufaransa mwaka wa 1998. Yatwaranye kandi nayo igikombe cy'Uburayi cyo mu mwaka wa 2000 ndetse n'igikombe mpuzamigabane cyo mu mwaka wa 2003. Yayifashije kandi kugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'isi cya 2006. Nyuma yo gusezera umupira w'amaguru muri 2007, yaje kujya gusiganwa ku mamoto mu mwaka wa 2008. Uwitwa Phil Bazili yavutse kuri iyi tariki mwaka wa 1985. Uyu ni umukinnyi wa Burnley n'ikipe y'igihugu ya Ecosse. Uyu mugabo nubwo yakiniye ikipe y'igihugu ya Ecosse, yavukiye mu Bwongereza, akaba yarakuriye mu ikipe ya Manchester United, aho yakiniye imikino 18 mu myaka 5 yahamaze. Gusa yagiye atizwa mu makipe atandukanye arimo Royal Antwerp, Burnley, Rangers, Aston Villa ndetse na Sheffield United. Nyuma yaje kugurishwa mu ikipe ya Sunderland ku 850 by'amapaundi. Uwitwa Sandash nawe yavutse ku itariki nk'iyi. Yavutse ku itariki nk'iyi mwaka wa 1971. Uyu munsi yujuje imyaka 51. Ni umutoza wa Burnley, akaba yarahoze akina nka myugariro ahagana mu mwaka wa 1990. Nyuma yo gusezera umupira w'amaguru mu mwaka wa 2007, yaje kujya gutoza maze ahera mu ikipe ya Watford kuva muri Kamena 2011 kugeza muri Nyakanga 2012. Kuva mu Kwakira 2012 kugeza ubu aracyari umutoza wa Burnley, akaba yarashoboye kuyizamura mu cyiciro cya mbere inshuro 2. Uwitwa kandi Jason Duney yavutse ku itariki nk'iyi, nawe yavutse mu mwaka wa 1995. Uyu munsi yujuje imyaka 27. Uyu amazina yose ni Jason Gregory Marian Duney. Ni umubirigi ukinira ikipe ya Lyon mu Bufaransa, ni nawe kapitene wayo. Yaje gutizwa muri Celtic yo muri Ecosse, ari naho yakiniye umukino we wa mbere. Yabanje gutizwa muri Celtic yo muri Ecosse, ari naho yakiniye umukino we wa mbere, ayifasha gutwara igikombe cya shampiyona n'igikombe cy'igihugu nyuma yo kwegukana igihembo cy'umukinnyi w'umwaka ukiri muto. Nyuma yaho yahise atizwa muri Galatasaray yo muri Turkiya, nayo yifasha kwegukana igikombe cy'igihugu. Yakiniye ikipe y'igihugu y'Ububirigi y'abatarengeje imyaka 19 n'iy'abatarengeje imyaka 21 mbere yo guhamagarwa mu ikipe nkuru mwaka wa 2015. Yari mu bakinnyi 23 ikipe y'igihugu yari mu bakinnyi 23 y'ikipe y'igihugu y'Ububirigi. Yakinye igikombe cy'Uburayi cya 2016, aho yagaragaye mu mukino umwe gusa bahura n'ikipe ya Wales muri kimwe cya kane kirangiza. Gernot Rohr yavutse ku itariki nk'iyi, nawe yavutse mu mwaka wa 1953. Uyu ni umudage ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa. Kuva 2016 kugera 2021 yari umutoza w'ikipe y'igihugu ya Nigeria. Gato cyane ku bihe by'ingenzi tutakwirengagiza byana zitariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Reka mvuge ku itariki nk'iyi mu mwaka wa 1992, ikipe y'igihugu ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'umukino wa basketball yatsinze ya Cuba amanota 136 kuri 57 gusa. 2016 ku itariki nk'iyi ya 28 Kamena, Sadio Mane nibwo yasinyiye ikipe ya Liverpool. Mane yerekeje muri Liverpool avuye mu ikipe ya Southampton kuri miliyoni 34 z'amapaundi. Sadio Mane aherutse kuva muri iyi kipe ya Liverpool yerekeza muri shampiyona ya Bundesliga, yerekeza mu ikipe ya Bayern Munchen. Gusa ikipe ya Liverpool yayikinyemo imikino 196 ayitsindira ibitego 90. Ibyo byari bike mu byaranze tariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Ndi gutegura ibi nkana bikugezaho The Esther Fifi Uwizera.